na khensa ku va mpfula channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. La ku vulavula hi leswi, xana movha wa bohiwa na? Xana movha wa tiyisiwa na? Laha ni vulavula hi ku tiyisa movha, hayi ku boha mathayere ya tiya or ku tiyisa movha ti-part tin'wana enjinini or kwale ndzeni ka movha i teka xipanere i swi tiyisa ku swi kota ku tiya ku movha wu nga vi na problem or ku onheka. No, laha ni vulavula hi ku va hi teka timovha ta hina hi ya ti phahlela ka mikwembu ya ka hina. Hi teka timovha ta hina hi ya nyika vafundhisi va hina va tikereke ti nghenaka to hambanahambana, va hi katekisela tona. Xivangelonkulu or xivangelohulu hi lexi, loko i teka movha u kuma ku ha ku yi xava i yisa ka mikwembu ya ka n'wina, i fika i yi phahlela, kumbe vatswari loko ke ni va hanya hi ri vambirhi va vona, kumbe malume or hahani or un'wana wa xaka ra ka n'wina loyi mi tivaka loyiwani hi yena a rhangelaka mphahlo or hi yena a rhangelaka mahlweni. Loko ku ri ke ku na ntirho wo karhi wo phahla, hi yena a fanele loko a phahla kumbe hi yena a mi phahlaka. I phahla movha liya ku va endlela, i phahla movha liya ku mi nga humeleli hi mindzingo, i nga humeleli hi tinghozi, i nga tekeriwi movha. I kuma ku wena nkarhi hinkwawo loko i xava movha matsotsi va tshama va kha va ku tekela movha. Loko va fika va ta na swibamu va fika va ku duvula va ku tekela movha. Leswi va endlela no papalata swona leswiya, na loko i kha i driver movha wa wena laha patwini ku i nga voni swilo. Hi kun'wana ta ku byela ku loko ni kha ni driver ni vona swigono or ni vona swipuku or ni vone xilo xi hundza hi laha mahlweni ka movha loko ni ku ni zama ku fika, ivi na yena nghena machokolozini ivi ni kuma accident movha yi vaviseka. Kumbe loko ni kha ni driver minkama yo tala ni vona xinyama. Leswi swi kha swi endla yini? Swi va swi kha swi endla hi valala lava ku vengaku or lava ku zondzaka ku i xave movha i kuma accident, kumbe movha ya wena yi tshama yi kha yi onheka right through yi tshama yi ri ka makhaniki. Se vanhu lava loko va ku phahlela movha luwa va phahlela swona swilo swa ku va papalata swona swilo leswi ni swi vulaka laha henhla. Ende xin'wana xa kona, na loko matsotsi ma ta ma kuma na ta ku tekela movha vo to hlamala ehendzeni. Van'wanyani loko va ku rindzini kwalaho va nga ta va ku tumbile kona va ta ku tekela movha, vo to fika va khoma hi vurhongo va tlela. Van'wanyani loko va ku vona i ri ku teni hi le kule le, vo to suka va tsutsuma i nga ti no va tsutsuma hambi i kha i nga swi tivi va ku ta ku tekela movha vo to tsutsuma wena. Hi mhaka yini? Mikwembu liya hi yona yi nga ta va yi va endleni, hikuva mikwembu i ta va yi communicate na yona, yi ta va kha yi swi tiva ku ntukulu wa hina i xave movha, xitukulwana xa hina xi xave movha. Hi ta tshama hi kha hi n'wi sirhelela vusiku na nanhlekani. Loko mo languta timovha tin'wani mi kuma endzeni ka tona ti ri na yini, ti ri na tinjeti na mapalo. A hi vuloyi xilo lexiya, a va loyi munhu. I kuma ku va ku okay fambi ya xava tinjeti na mapalo i swi boha laha movheni ya wena i swi tshika kwalaya. Swilo leswi swi va swi kha swi endla swi sirhelela movha liya, na ku va yi komba mikwembu ku mikwembu ni mi xavele movha hi leyi na ta ku mi ni sirhelela, va ta ku sirhelela. Ivi hi ya ka vakreste. Vakreste vo tala mi ta va vona endzeni ka timovha ta vona ku na tibibele, naswona leswi swo a tshama a veke bibele laha a hi kereke movha leya ya yena. I ku va yini? Bibele ma swi tiva ku ku hava munhu wo ka a nga hlonipheki bibele. I n'anga i yini everyone wa yi hlonipha bibele, ma ni twisisa? That's why mi twa ku na xivulavulelo lexi xo va zahi lava vo zaha fole leriya rikulu, hambi phepha leriya ro va zaha ku hi rona fole ri herile va nge suki va ya va ya tlumula pheji ra bibele. Se bibele i xilo xo hlonipheka ngopfu. Se mi kuma ku van'wani va vekele tibibele endzeni ka timovha ta vona. Tibibele letiya i ku va va endleni va sirhelela timovha ta vona ku mindzingu ya ka Sathana yi nga ngheni. Loko a ri ku dirayivheni a nga voni swilo leswi ni nga swi vula la, a nga humeleli hi tinghozi. I meka sure ku bibele liya yi tshama yi ri ku laha ndzeni ka movha a yi humi. Van'wanyana va teka timovha letiwani va ti yisa kwihi? Ka vafundhisi vo karhi lava tivaka yini, ni nge swi hlayi, va fika va yi boha. Va swi tiva ku vona va yi bohisa ku yini, va endla yini vafundhisi va lava vo tala ma swi tiva ku na yona mindzingu liya yi nga ngheni lahaya.
van'wanyani ku na tikereke ta vona leti va ti nghenaka va ku khile ku xave movha tisa movha hi ta ku bohela yona. Leswi swo boha timovha a hi vuloyi, leswi swo boha timovha a hi ku munhu wa loya hi handle ka movha leyi a dashaku ku ri na tinjeti na mapalu it means ku na nyoka. No, loko ku ri na bibele it means ku na swilo swo karhi yena le handle ka bibele a nga swi chela wa swi tumbeta. No, i ku va va endlela va sirhelela mindzingu makhombo lomu tindleleni. Van'wana loko mo languta munhu i na swin'wana swo ma 30 years a ri na movha a nga se tshama humelela hi nghozi, because first day loko a xava movha or first time loko a xava movha va n'wi byerini va ka vona mikombi ya ka vona or vokokwani va ku khentukulu i xave movha laha ka muti wa ka hina hi endla so na so movha wo ku sirhelela. Na vafundhisi van'wana loko va fika tikerekeni ta va ta ku joka laha kerekeni yena loko xava movha hi tisa laha hi ku katekisela yona hi ta swi vona i nge pfuki humelele hi nghozi na siku na rin'we. Se a hi ti dyondziseni ku loko hi xava timovha hi ya ti phahlela emagandzelweni kumbe hi ya kwale masirheni hi ya ti chelela fole hi ti vikela ve le hansi ku va kota ku hi sirhelela tona. I nga xavi movha namuntlha loko u kuma ku i heta ku xava movha namuntlha mindzuku i ta tiko leri i famba i kha i komba vanghana. Xo sungula loko u heta ku xava movha namuntlha i fika yi paka kwale yi nga ta va yi ri kona ivi i tlhava khiya i chela petrol i tlhava khiya i ya kwele kaya. Loko fika kaya va fika va ku phahlela movha leya ya wena va chela fole vokokwani swi va kahle or hahani or malume va ku va endla ku sirhelela ka valala hi movha leya wena. Se vo tala va n'wi mi kuma i xava movha i tiko leri hinkwato ivi i sungula ku kuma tinghozi ivi hi hembela valoyi ku va ku na valoyi wena i nga swi endla because a wu yangi i ya tivisa mikwembu ya ka n'wina ku wena va ku sirhelela vusiku na nanhlekani. A wu yangi i ya tivisa mfundhisi wa wena ku mfundhisi ni xave movha ni kombe mi ni katekisela movha lowuwani ma ni twisisa. Se a hi ti dyondzise ku loko hi xava timovha hi ya ti vikela ka va le hansi hi ku ri ni pfumela ka ripfumelo ra vukreste hi ya ti katekisa ka vafundhisi va hina. Na khensa ku va mi langutini danko.